Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bái dustó, zodi hátiyar dóriyoré Bormar militari sorkaror muhálefot mazé Arakan Rohingya Salvation Army, Harkatul Yakin hísabe añára tarár loi lorai gorír. Te lorai bekkúne gorér, Bormaye gorér, bagiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hotár mouzu óilde ki buli hoilé, honó uggwá bajet sára, honó uggwá benzin sára gari zen no solé, honó uggwá bajet sára honó tahárik soli no fare. Decóre azad gorón, hókkor joddojohod gorón, honó uggwá tahárik salon. Ibá honó ezzone gorí fare de ham no, ibár mazé 10 zone gorí óre ham gorá fore, ze fattór, boro fattór kuri zonottú tulí óre uore mikká tulá fore, endilla fattór ibáre honó ezzon dui zone honó tulí no fare. Tó añár dec bidecor mazé asé de añára Rohingya baf bái maa boin ókkol, añára tokriban 40 lak, 45 lak manúic decór baire así. Añára zedún manúic decór baire así, endilla Arkanor honó zati, Bormar honó zati asé endilla nái. Añáráre Allaye rahám goijjé, añára dec bidecor mazé aái faijjí, añára dec bidecor mazé así. Tó ei hísabe ehón Bormar mazé militarir muhálefot mazé asé, pablik ókkole lorai gorér, tará demokresi hók faibolla. Endilla Mog ókkole asé, Mogor azadi adde, Mogor prini loibolla buli tará asé kucíc gorér, lorai gorér. Endilla añára Arkanor mazé, añára ze Rohingya mozlum ókkol así, ze tará nosol kucír cíkar ói asé, ehón beca beci bodtor hálotor mazé así. Añára yó asé, zodi hátiyar dóriyoré Bormar militari sorkaror muhálefot mazé Arakan Rohingya Salvation Army, Harkatul Yakin hísabe añára tarár loi lorai gorír. Te lorai bekkúne gorér, Bormaye gorér, bagi ókkol asé de ítara yó gorér, Moge yó gorér, ítarar dilla añára yó gorír. Bormar muhálefot mazé añára lorai gorír. Kintu zedún lorai gorér de guruf ókkol asé, ér bútore bekkúnottu komzur óilde añárar guruf. Zibá niki añárar Rohingyar asé, ibá óilde bekkúnottu komzur utarar mukabelar mazé. Tar baade Allar uore yakin goríyoré, Allar gaibor uore yakin goríyoré, iman bil gaib adde fura yakin goríyoré asé, añárar Harkatul Yakine, alhamdulillah, ehóno asé tiki táikke. Ar ze 7 bosór óite tará tiki tákon, ibá óilde ki añárar kamiyabi. Tóile báiyain ókkol, añára Bormar lla fight gorédde, Bormar PDF hoó de, ítara People Defence Force buli hoiyóre zibá banaiyé, ítara sair mikká lorai gorér, fottí din fúnor. Endilla añára yó asé lorai goríbolla buli añárattú yó dorhar. Kiyólla? Añára siyasot fúrai giyé goi. Añára asé ehón hotá hoiyóre Bormar loi kissú gorí no faijjum. Tará Rohingyar identity yó no manibó. Rohingyare fura hók no dibó, Rohingyare gulam banai rakíbolla plan asé, NVC diyóre nangi kráta banaile golaibó, tar baade asté aibó de nosol ibá gulamit tái zaibó goi. Honó halotor mazé yián kabile kobul no de hísabe, añára ar asté nangi tar hotá, tair hotá hoiyóre honó laf gorí no faijjum, marar nam babazi, Kuran de hádise añárare hoiyé de ki, añárattú añárar asté izzot cárafotore difa goríbolla, añárar maa boinor izzotore rokká gorí hefazot goríbolla, añárar asté mal sompottire añára tahafuz goríbolla, añárar asté ulamaye keram ókkolor izzot ehteramore hefazot goríbolla, añárar koumore, mane, difa goríbolla, añárar din dormo Islamore asté sorbolondire thíka rakíyore tahafuz goríbolla, añárattú lorai goríbar jawaz diyé hísabe, añárattú ítarattú aró beci lorai goríbolla añárattú asté hók asé. Te etolla añárattú ín goríbolla buli ham gorá foribó. Te ehón lorai cúdu goríyore ham no, lorai goródde ibáre asté alomi tour uore, duniyabi tour uore añárattú sabit gorí fara foribó de, añára lorai kiyólla gorídde. Añára kiyólla lorai gorídde, añáráre nosol kuci goijjé, añáráre decóttu bair gorí di felaiyé, añárar zomin kobza gorí felaiyé, añára ehón hók mailiyó no de, wafes zaibolla hoilé kisim kisim corto corait de, bideci ói zaibolla buli NVC diyóre corot de, añárar hóti furon no de, añáráre añárar zagar mazé ítara zaiyóre bosóti goitto no de, etolla buli añárattú asté lorai gorí sára honó rasta nai, ziyán international law loi, UN or law loi, Islami córiyotor law loi, common sense or law loi, añárattú asté hátiyar dóri lorai gorí sára honó rasta nai. Yián añárattú duniyaré tuli dóribar ekkán behterín rasta asé. Te añárattú hóbor de ehón añárar ekkán góror mazé dor de súri rakíbolla de fuka no de. Añára eto boro zalem sorkar, eto boro militari, eto boro añárar ducmon, añára keéngori mukabela goijjum? Oinno oinno koume zetará fight gorer Bormí online government ore, ítarattú hátiyar asé, training torbiyot di farer, dabai far, hána far, background far, bekkún far, añára no fai. Añára yó insán, añára insán hísabe botolla, añára uggwá zati Rohingya, añára Rohingyare zasé tirain gori rakíbolla, añára uggwá zasé decor hókdar, añár zominor mazé añár hók kaim goríbolla, añárattú ín lagile ín añáráre do. Uitarare tuáñra diba na, añára ki di no faittá? E hoiyóre hotá yián tuli dóribolla buli duniyar hañsá hañsá zon foribó. Añárattú zasé Amerika zeto hañsé asé góror bútore, zeto mazé ítara kissú maincóre modot goré de dehá zar, hátiyar wala fartire. Te añára uggwá hátiyar wala farti hísabe zaiyóre tolob goríbolla, kucíc goríbolla, hór zaine boi táikki. Te ei hamán goríbolla buli zasé onorár muúntu e hotágan raká giyé diya. Age, accá, age zanaicílam, alhamdulillah, añárar mastor Anuar Kim Mowai, aró endilla endilla zasé, dui sair doc zon zasé, ahle elom talim yafta eliyar rejistar jamat asé, manúic ókkol zasé, sordar ókkol, uket ókkol fai giyé, kintu zasé halotor uore añárattú zasé bajetor muhaiya nai de tolla buli, ehón endilla uggwá national budget goríyore, añára zodi bhumika zaite óile, e hamán añára fura gorí faijjum, yián añára bore hók jamatolla gorón añára bore foroz buli añára mone gorí. Te añí onorár muúntu ekká hotá hoi, tuáñrare añára loiyóre oinno koum loiyóre hondilla forók de yián. Ei ze neya NUG óiyor aiccé de Februarir mazé ítara militari kanune hókumot kobza gorí baade NUG ói aiccé diya. Hotá buzó né? NUG zettó aiccé, tará manúic ókkol hátiyar dóijje, farot goillé, tar baade daste tará manúic ókkolore farot dhaikké, juan ókkol aiccé, te aiccé botté daste NUG hoódde añárattú ehón boro boro militari loi fight gorá forer. Zibá NUG r zibá deki president asé, Dula Siba ne Dua Siba hoódde ibá giyé. Hámaha añárattú hátiyar dóri Bormar loi lorai gorá foribó, elan jari goijjé September 7 tarikót 2021 or mazé. Tar baade loi ítara zasé manúic ókkol niliyóre lorai goré, tuáñra dehór. Tar baade duniyar mazé ítara elan goijjé de Bormar maincóre, Thailandor Rumi ókkolore, bagi ókkolore, koum ókkolore, tuáñra añárare daste tiya foicá di modot goró, añárattú tiya lager. Ítara duniyar mazé elan bair goijjé, añárattú 800 million dollar lager. Eén hoiyóre tará elan bair goijjé. Tará duniyar mazé 800 million, 1 billion tiya lager. Eén hoi duniyattú tará dabi goijjé. Tóile aijja olfo dinor bútore só, taráttu ehón 920 million dollar budget NUG ttú ehón asé. Tuáñra internetor mazé mariyóre só, ere 700 million dollar dekíba, ín diyé de daste age. Ehón NUG ttú hókumotor budget 920 million dollar taráttu ehón asé, zibá 1 billion hañsá asé. Tar baade edin daste Amerikar zibá niki State Department loi tará dol óiye NUG r maiyafua ibá. Tar baade tará hoódde añárattú zibá 1 billion dollar asé, Bormar tiya tuáñrare de, tiya ibá añárare di félo. Eén hoiyóre 1 billion dollar ibá yó mager. Te Amerika yó ehón sinta gorér itará dibolla. Ehón European Union ar de oinno oinno dec ókkole hoódde ki ibá itarare daste modot goró, itarare hátiyar do, itará maró Min Aung Hlaing ore, tóile democracy aibó, Aung San Suu Kyi nili aibó, Win Myint Aung nili aibó, eén hoiyóre itará daste beca beci tiya foicá ókkol der. Tóile Borma ókkole, oinno koum ókkole, endilla tará dabi goijjé de yíanor mazé, edúkkun daste 1 billion hañsá asé tiya keéngori dibó tará. Tará diyé no né bái. Hotá buzó né? Kiyólla? Ítara yíanoré nizor mone gorér, yíanoré daste zoruri mone gorér, etolla ítara di faijjé. Te ehón añárattú hók jamatolla hoilé, eto hók jamatolla ham goríbolla baáre tiya lager hoilé, añárar maincé tiya no de. Ar tiya zodi dileyó, ei zakat, sodka, fitara, íin ókkol dibó. Hotá buzó né? Kintu asól tiya zibá zibá no de ítara. Te tar baade zin der ín diyóre ehón añára mukammol tor uore añára saman zorurot gorí no fari añára, fura gorí no fari. Honó dilla nure fere dua bát háiyóre, asé de yían diyóre, torbiyot diyóre, añárattú difa goríbolla toiyar no fore, Añárar Rohingya koume gura duniyar mazé 40-45 lak koum asé de hísabe, ekzone uggúa uggúa tiya dile de 40-45 lak tiya fottí mace ó. Hotá buzó né? Tóile añára bodkismoti, añára duro zai no farir. Kiyólla? Tuáñra añárattú ehsas nái. Aijja ei guruf ibár mazé etodin óite añára hoóidde, endilla ekkán ham goittám sai, bekkúnottú beci bála óibo. Goillé yián óile ekkán bajet toiyar goró. Bajetor nam dile beci osubida hoódde, tolla bóli benzin hoi nam diyé. Tóile benzin gurufor uggúa jomaat bañdó. Ar hone hone dase hone hoddúr dur Allah dibo de yián. Ehón to musibot Bangladecót zendilla, Arobot zendilla, hár zagar mazé asé. Tar baade nizottú toufik tákile, nize kucíc goillé yiánor mazé sát di fare. Hotá buzó né? Te añárar hoggúa báiye daste endilla thák kengóri aiccé de asé. Zai niki añárar Bahádur bái asé. Tái nize telifón gorí hoódde, "Ibár mazé tui zibá plan lor, añáre cámil goró." Endilla Abdul Gofur bái asé, hoódde, "Añáre cámil goró." Te endilla maincé daste hoi aiyédde asé, te endilla onorá yó daste hoi hoi aiyó. Onorá yó, ze taráttu Allaye toufik diye, dil asé, dil zinda óiye, tuáñra hoi aiyó, incáallah, yián daste uggúa guruf toiyar óit fare. Te ehón daste ei giya zibá niki Bormar hotá hoilam deri. Borma to añárar ek nombor ducmon, Bormar militari ducmon. Dui nombor ducmon zibá asé, Mogor hotá hoó na ebar. Mogor hotá hoó na. Añárar Rohingya koumottú daste hom se hom, mani, Mogor durile hono fóñsi farir né. Kiyólla ducmon ókkolottú saiyóre óile cíki farir né, sai na. Ítara hono musolman no, ítara akérotor uore biccác no gore, ítarattú hono Godor uore daste kessú faibo de yián biccác no gore. Allah, añára zendilla añárattú garanti asé. Añára zin hóssa gorir, añára zin jan kurbani gorir, inor bodola faiyum, jonnot faiyum. Te endilla kafer ókkol, Yahudi ókkol, muchrek ókkol de zendilla gorer, íte sailé óile sobok loi fare no, só na? Halánki Kuran hádisor mazé añárare edúkkun cíkka talim diyóre Allah añárare furafuri bábe garanti di raikké. Añára ikká zai no fari. Te Mogor hotá hoó, Moge edin 10-11 bosór age cúru goijjé, 12 bosór age, tará daste yá uggúa boro zobordos kuwot ói giyói Arkan Army buli hoi. Hotá buzó né? Arkan Army cúru ói baade ehón ítarare añára zendilla niki dir, gura duniyar mazé asé de Mog ókkol. Zere zere dec ókkolor mazé Mog asé, ze ze duniyar mazé Mog asé, tará dhála dhála tiya gorí tarare ere de. Amerikat asé de, Amerikat de, Yurupot de, Eciyat de, ere de, ere de, ítarar bútore ze ekkán World Rakhine Association, zibá niki asé ere, Amerikar mazé rejistar. Tóile World Rakhine Association or zibá niki matahator mazé tará gura duniyar, gura duniyar daste Rakhine ókkolottú tiya ókkol tuliyóre, ítara daste Arkan Army re di fera. Ze ze zone ek mace 100 dóre de dholar, fusá no lode tiya ibá hori giyé de yián, tará thoro keno zere diya giyé ere. Tará te ere agent ókkol asé, tará zere diya giyé. Ín añára muúntu dekí zai, ín hoddé. Toi ehón daste keén buli hoilé, kissú din age uggúa secret report bair ói giyé. Secret report mane Mogottú ehón ítara hono uggúa no. Mogor bútore ítara tin sair fañs só party asé, politics or mazé tin sair fañs só party asé. Hotá buzó né, tará ende deháite Arkan Army re top hoddé. Ítarattú Arkan Army baade ere bútore abar bái ALP uggúa asé, ALP mazé abar duwá forok asé. Endilla daste siyasotor mazé duwá sair fañs só asé. Ítarattú añárattú ar hom no fathafati. Kintu ítara duniyar muúntu zaile uggúa dehábo. Hotá buzó né, Arkan Army ibáre dehá, ar duniyar muúntu zaile zibá niki United League of Arakan hoó de ibáre dehá ítara. Duniyar muúntu tará duwá loiyóre daste pec ó. Kintu bútore beca beci gorbor gorí ítarattú asé. Añárattú ar naitto feke hom de no. Kintu taráttu national unity ibá asé. Rakhine tará ek somot ek hoile, ora añára Mog ókkol bekkún uggúa ek hoile, ótte tará uggúa ói zabe. Ziyán añárattú nái. Rohingya ek somot ek hoibe añárattú nái. Rakhine tará ek somot ek hoó de ibá taráttu asé. Bái চারা গিরি zekkán niki añárattú Islami dormor mazé Kuran hádisot diyé de, yián añárattú nái. Añára yián biccác gorí, kintu añára amol no gorí. Moge Kuran nái taráttu, kintu tará nize Rakhine tará ek somot hoijja dite, hoijjare 2 minitor mazé tará hótom gorí félai fare. Hotá buzó né? Te secret uggúa report fa giyé. Secret uggúa report fa giyé de ki buli hoile, ehón daste ítara zibá commander in chief asé, ar ítara zibá niki uggúa asé, zibá zelottú nile aite beci tiya ókkol háfalai de asé. Etolla daste tiya foicár mamala tákile ín daste hámica cók cúba ókkol ó. Ín añárattú yó de no ni, endilla duniyar modde ze hono insán cók cuba táke étalla buli ze tará thiañ de. Kiyólla Arkan Armi gura Arkanor mazé zedún Mog asé ín, gura Bormat asé de Mog ín, bidec asé Mog ín, e asé dhála dhála thiañ di beçai tará hátiyar kinibolla. Te Sikre reportor mazé hoódde, añára 240 million dollar tuáñrare dase hátiyar kinto diyí. Tuáñra thiañ keéngoilla? Hotá buijjó né? 240 million dollar hátiyar bái kinedde. Hotá buijjó né? Te ottór mazé tarár sóhi kafer óile ki óibo? Hók buzoiya commander e hoódde, eto million dollar hátiyar Hong Kong ot diyí. Eto million dollar hátiyar Sinattú diyí. Eto million dollar hátiyar Laos ot diyí. Eto million dollar hátiyar Thailand or border ot diyí. Itará furafuri 240 million dollar hátiyar kine diyar furafuri hísab di hoódde hátiyar ín bekkún ehón añárar muáñti asé. Sóbai tuáñra hísab lowai. Hotá buijjó né? Hondilla advance ói giyói sóra tará. Te añára zodi endilla añárar koumottú fusár loile añárar koum añára toré ki faiyé hoibo? Hotá buijjó né? Kintu daste itarare, tarár koume andadun biccác gorí de, ar zitará de itará endilla hátiyar loiyóre daste hamó gorér. Hotá buijjó né? Kintu añára Rohingyare saile, añára Rohingya musolman ó, añára Kuran hádis mani soli, añárar bútore aksar elóm ola bekkún ulamaye keram ókkol, huffaze keram ókkol, mufti ókkol asé, toblig jomator zoriya amir ókkol, zitará naki Islamore furafuri bábe daste buziyóre amol gorér. Tar baade yó añára bodkismoti, añárar waz, añárar nosihot, añárar tokrir, íne daste añárar koumor dilore bodolai no fare de tolla. Añárattú zedún manúic asé, zedún manúicottú mace mace Allare tawakkul goríyore, Allar uore biccác goríyore, añárar hók jomat ola añára di no farir. Hái felar, borbad gorér, en gorér, on gorér, kisim kisimor daste bout abazi ókkol. Hotá buijjó né? Te etolla buli añárar halot edilla ói giyói de. Buijjó né? Te etolla buli añárar halot komzur asé, añára komzur tákile añára doli diba laibo, hótom goriba laibo. Ehón Bormaye beca beci, Bormar uore torofottú beca beci capolusi ókkol goríyore Rohingyare dóngco goríbolla noiya genocide goríbar uggwá plan ot asé, sódde elai fúinni. Hotá buijjó né? Noiya genocide íba military goríbo de no. Rwanda dilla zati ade zati milai diyóre ze 4 million manúic mori giyé goi, Rwanda mazé íba ono hukumot illa genocide goijjé de no. Tará duwá zati asé, duwá zati asé, asé maramari diyóre genocide ói giyé de. Uggwáre hukumote bol diyé, etolla. Te iya Mogore hukumote bol di, ítara añárare genocide gorí de 4-5 lak asé de, inore furai felaibo. Ítara hono rahám gorí no. Ebon military 2023 or mazé, August or mazé noiya election óibo hor, ere Rohingyatte tabbi hodún loire MP banai dibo, tará loire Rohingyare NVC luwa dibo, ere hodún asé ítara NVC luwa dibo, añárare hámica hámica gulam banaibolla kucíc goribo. Te etolla bái, enekká halot beci hóraf. Beci hóraf, beci hóraf, hono refugee zai faitto no, hono refugee bekkún zai faitto no. Oite be kissú sodosyo 1000, 2000, 10,000, 50,000 dui zaibo de beci beci. Indiyar ar mamala hól óibo. Añárar ekmatro mamala hól óibo de, añára zodi furafuri bábe, añárattú ere asé 15 lak manúic asé, añára 2 lak maincé hátiyar dóri faijjum. Añára 1 lak maincé hátiyar dóri faijjum Bangladecótti. Añárar Rohingya ókkol toiyar asé. Zodi añára saman di faille, background di faille, torbiyot di faille, dabai di faille, hána di faille. Hotá buijjó né? Endilla ekkán alomi mehénnot óibolla buli añára kucíc goittám saidde. Te onora zodi yián zodi gom buli mone goille, ami yián gorom buli mone goille, Mogor gá Moge zodi di fare, Mogor partyre, Bormaye zodi Bormar partyre di fare, taile osá party ókkole, taile osá partyre di faille, añára Rohingya ókkole añára Rohingyare di no faittám? Ar Rohingya Rohingyare di no faille, tuáñra añára di no faille, tóile añárattú ei gurúfor mazé zaiyóre edduggún lamba lamba sukótte faní félai, edduggún lamba lamba dua gorí, edduggún waz gorí, buijjó né? Iín añára dase koumor dil keéngorí añára dase bodoli faitto. Te tolla bái, en ókkol, ar hotá zonottú gom no laibo, Aijja za kessú hotá hoóir iín daste dilottú hoóidde, muk kúliyóre hoibálla mone accíl. Ehón uggúa benzin guruf bana giyé, benzin guruf uggúa bana giyé, alhamdulillah, duwá bái loi daste cúru gorá giyé. Bahádur bái, Abdul Gofur bái. Tará hoódde añárar ere golo, añárar golo ere uggúa guruf bana, hoódde to bana giyé. Te íbar mazé manúic ún duwa zaibo, ze tará koumolla, decólla, zatilla, Allar kúcnudi hásil goríbolla, mulk millatolla, nizor koumor wotonor fikir loiyóre, nize duk gorí hamai de fucáre, ar ze tará niki musibotot táki baade zeddúr fare hossa goríyóre, diyóre, e sóihi hókkor gurufor mazé pabon goittó saibó, ítarar íbar mazé luwa zaibo. Te onora zetará añár hotá fúnor, onora dilor mazé ekkána gorí zodi eklasor sáte Allar uzu saiyóre dec lagedde óile, hók lagedde óile, onorá zan dibo ze manúic ínoré daste mozbut goittó mone hoilé, ítararé duwa boro goittó mone hoilé, tóile tuáñrattú ei lain íbar mazé furafuri modot gorá foribó. Kiyólla íba óilde alomi tour uore uggúa endilla hásana, alomi tour uore ekkán marufiyot, alomi tour uore Rohingyar daste ekkán ham goríbolla kucíc goródde, onorá kessú bura bura murubbi dóronor, mane kessú hádem ókkol Rohingyar. Ítarattú tuáñra tiyar dorhar no. Hotá buzó né? Ítara sirif ham goríbolla buli tuáñra bajet sar. Tuáñra bajet sar diyarore barai dibolla. Abu Ahmod báiye bicí buzáiyore hoiyé, añáttu bála gorí. Ar oinno oinno báiye endilla hoiyé. E hotá yián rakí ar hotá céc gorír. Acá gorí incáallah onora yó fúniyore yián diloti uggúa koumi ham yián goríbolla, yiánor mazé bajetor nam hísabe benzinor nam dóri, benzin gurufór mazé pabon goríbolla buli onora añáre personalor mazé hoiyá faribá, Abu Ahmod báiyor personalot hoi faribá, endilla añárar Sobur báiyor personalot hoi faribá, ar eniyo hoi faribá gurufot, añár nam nam do buli hoiyóre. Hotá buzó né? Kintu nam dibar age corot óilde ki buli hoilé, yiánor mazé ektesadi tour uore tiañ foicá diyóre, yiánor mazé bajetor cámil no foribó. Añárar bajet zibá guruf banaiyí, benzin guruf íbar mazé hóboror news no, ere daste sirif keéngorí añára uggúa daste aglar sai, añára uggúa ere emon bajet toiyar gorí faijjum, yiánore daste ere toiyar gorá giyé. Te onorattú zodi dilor mazé zodi Allaye toufik diye dile, dilor mazé zodi alhamdulillah diye dile, nize no háiyore yiánor mazé hossa goríbolla dil foida ói dile, tar baade onora yiánor mazé matiyore aibá. Añí bicí hotá hoibálla yián lamba gorí no hoiyum. Onorare daste mesal diyore buzáiyi, honókkán tahárik no fare bajet sára. Etolla benzin sára zen gari no sole, tahárik-o no sole. Te edugún báiyain ókkol gura duniyat tákiyore, añára ekkán endilla dorhari foriza, añára zodi añára gorí no faille, cúdu mati mati tákiyore zodi no do, zodi yián añára hól gorí no faijjum, Bangladecor mazé manúic hári félar, mari félar, tui ki gorí faribá enti tai? Kiccú gorí no faribá. Hotá buzó né? Ende tokrir goríyore tuáñra en no goijjé hoi faribá de. Uitare icce mare, itare icce mare, ron gore, ren gore, yaba bese, in tákibo. Rohingya koumor musibot aró solat asé, solat tákibo. Hotá buzó né? Dalal ókkole bodhila goribo. Buzó né? Bormar in zaiyóre asé, bodhila háraf ham ókkol goribo, yaba ham solibo, in hono añára bon gori faittam nai, añárar hátot nai. Ziyán añárar hátot mazé asé, yián añára gori. Hotá buzó né? Allah ibá ókkolor rizikor zimma loi dise, bútore wácca no goribo. 1.6 billion dollar lage bosóror mazé refugee camp or mazé. In loiyóre Allah salat dóre zinte fainte loiyóre. Te 1.6 billion or zagar mazé zodi añára 10 million tiya faile to añára hoddúr hátiyar kini faittam. 10 million tiya no dibo, 10 million no dibo, kintu tuáñre 1 million dibolla, háibolla dibo. Etolla buli onorattú ham ziyán goró foré yiánor mazé torokki goríbolla, hókkor jomator búmika nizaibolla, hókkor jomatolla wokaloti goríbolla, hókkor jomatore duniyar mazé maaruf goráibolla, hókkor jomator zorurot asé de dabai, hátiyar, guli, training, torbiyot, everything. In bekkún goríbolla ekkán rasta tuwa foribó. Ei rasta tuwaibolla uggwá mehénnot goríbolla faisala óiye. Ei faisala yíanoré amoli jama fidaibolla onorá sirif Allar waste házi giyói mone gorí, fori giyói mone goríyore, zeddúr faro dil diyóre, ibá kaim goró. Incállah, summa incállah, onoráre Allah yíanor jazaye khair dibo, nemol bodol dibo, ínoré 1000 guna, 100 guna, 700 guna baraiyóre onorá yíanor, onorár daste ewaz, ujar Allah dibo. Te hotá hoilé, hotá céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.